Mi nomber ta Freddy Tromp. Mi ta fundador di Popcorn Club. Popcorn a cuminsa na aña 1989. Nos meta ta guia e hubentud riba e bon camino di bida. Nos ta haci esaki pa medio di organisa diferente eventonan durante di aña pa e hobennan. Na aña 2019 nos a cuminsa cu e proyecto, nos a ser conoci cu e proyectonan aki di Union Europeo y despues lo a bira asina leu cu awor aki nan nos como organisacion nos a haña nos quality label, anto cu nos mes ta mandando hobennan den exterior y tambe nos ta host hobennan na Aruba. Nos proyecto mas, nos kernproject cu por bisa ta Dream Der Do, ta un proyecto cu nos a haci durante di vakantie. Na Popcorn semper nos a usa dus arte y cultura como un metodo pa formacion di e hobennan. Anto den e proyecto aki di Dream Der Do nos ta trece voluntarionan di Europa. Nos ta trece nan, cada un ta bin den diferente funcion. Dus tin ta bin pa haci yuda cu maneho di proyecto, tin ta bin pa documentacion, tin ta bin di diferente genero di baile, so nos ta focus riba baile. Music production nan ta haci tambe, tocamento di instrumentnan. Dus e ta hopi varia. E proyecto ta encera cu cada ora e hobennan ta bay den, nan ta haña un diferente workshop. Hunto nan ta traha riba un parti cu nan ta drenta e ora den competencia di Gang di Arte. E parti di EU ta yuda nos cu dus cu e fondonan pa e voluntarionan cu ta bin Aruba, nan ticket nan ta worde cubri, nan estadia, dus unda nan ta keda ta worde cubri, nan ta yuda tambe cu transportacion di nan. Den nos situacion e ta e ta yuda nos hopi pasobra cu nos desde cu nos a cuminsa na 89 nos tin 36 aña plus, nos nunca a cobra contribucion. Dus tur loke e hobennan ta haña na Popcorn, tur kos, tur tur kos ta gratis. Dus ora ku nos a ser konosí ku e plataforma aki, el a el a yuda nos hopi. Pasobra no solamente dus awo ku nos tin hende ku ta bin yuda nos, pero nos hobennan tambe ta bai den eksterior. As we speak nos tin dos hoben ku ta wor aki na na Grecia den e proyekto. Y tambe dus mi bisa diferente di nan ta bay den training of nan ta bay participa den team projects of youth exchange. Na e ora aki mes nos tin nos a caba di haya aprobacion pa un training cu ta bay ta na Aruba. Anto unda cu nos pa prome biaha ta bay host e training nos mes.